umrah itu balik seperti anak yang baru lahir. Maksudnya ketika kita melakukan umrah ini, kita dengan keadaan kita lah yang tua-tua, 60, 70 lah umur. Tapi bila dia dikatakan seperti anak yang baru lahir? Bila? Setelah dia selesai daripada umrah, dia balik, baru dikatakan dia anak yang baru lahir. Maksudnya anak baru lahir, apa dosa yang ada pada anak? Anak tu tak reti nak minta apa, anak tu tak reti nak buat jahat, anak masih kecil bayi. Nah, ini yang perlu kita perhatikan. Bagaimana kita harus jadikan diri kita anak yang baru lahir dan bersikap seperti anak yang baru lahir setelah kita pulang. Kalau kita tengok Rasulullah menggambarkan anak baru lahir, cuba kita gambarkan. Kita Masya Allah masing-masing ada anak, mungkin ada satu ibu yang belum kahwin, yang lain semua dah ada anak. Cuba kita bayangkan keadaan bayi kita yang baru lahir atau cucu kita yang baru lahir. Bagaimana perasaan kita? Gembiranya dengan anak, ya Allah. Apalagi bapak dapat cucu, datuk dapat cucu. Saya baru pengalaman dapat 2 cucu. Cucu pula duduk jauh. Dulu kita dengar orang cerita, sikit-sikit cucu kita diam. Sekarang kita ada cucu, kita pun lama tak boleh juga, terpaksa mau telefon tanya cucu jugalah. Jadi kita bayangkan, Rasulullah menggambarkan kita seperti bayi yang baru lahir. Apa dia keadaan bayi? Keadaan bayi ini selalu menggembirakan, menyenangkan. Kita nak peluk dia, nak cium dia, nak kasih dia hadiah. Tak mau dengar dia menangis. Dia kencing berak dekat badan kita, baju pun kita tak pernah marah, kita senyum. Maksudnya kita balik, begitulah keadaan kita. Orang jumpa kita, orang akan senyum, orang akan tengok muka kita, orang akan kejar kita, orang akan peluk kita, orang akan tanya kita. Nah, ini dia. Ini yang perlu kita usahakan untuk kita dapat. Ini dia umrah. Ini disebab kenapa Allah suruh kita datang. Kita datang bukan free, mau bayar. Bayar pun susah, nasib baik dapat visa. Alhamdulillah yang tak dapat visa belum ramai. Jadi setelah kita berada di sini, gunakanlah kesempatan baik ini untuk menyelami akan pengertian umrah tadi. Jadi insya-Allah kalau saya nak ceritakan sekarang pun kita tak nampak. Selesaikan dulu ibadah kita. Sambil kita perhati dan kita tengok, kita akan bermula dengan meninggalkan semua pakaian, semua kebesaran. Kalau kita punya baju yang kita pakai sekarang mahal, kita punya ini mahal, besok kan heran semua harga 20 rial sama je. Raja pun tak pakai kain yang lebih mahal harga 200, 20 rial juga dia beli. Dia nak order suruh orang hantar pun tidak ada orang yang boleh bikin untuk raja punya Raja Saudi, manusia terkaya di dunia ini pun, itulah lebih kain harga 20 rial juga. Sama tak ada beza. Nah, kemudian kalau dia duduk dengan kita pun sama-sama tawaf, kita pun tak kenal dia kalau tak ada polis jaga dia. Ini yang perlu kita selami, ini yang perlu kita lihat. Inilah yang akan menjadikan umrah kita umrah yang mabrur, yang diterima oleh Allah SWT. Banyak kita kena buat. Kita kena tinggalkan pakaian ihram, kita kena jaga pantang larang, kita kena tawaf, kita kena sa'i, kita kena gunting. Ini semua ada hikmah yang menyangkut masalah kehidupan harian ini sebagai seorang yang beriman kepada Allah SWT. Jadi insyaAllah itu kita akan lihat nanti setelah kita melalui proses ini. Tapi masing-masing kita tengoklah. Jangan nak tunggu saya cakap je. Kita kena tengok apa keadaan kita dengan ihram ni. Bini aku ada kat sebelah, suami aku ada kat sebelah. Nak jeling pun tak boleh. Apa sudah berlaku pada aku ni? Apa yang ada pada diriku saat ini? Siapa aku ni sekarang ni? Tak? Siapa? Ini kita kena fikir, kita kena tengok. Jangan takut. Sikit-sikit, saya tadi pergi biar air, cuci air, nampak ada rambut-rambut jatuh lah. Ustaz kena dam ke? Saya tak bawa belanja saya sudah. Jadi kita risau, kita jaga betul-betul jangan sampai salah kan. Kemudian apa hal ini dengan kita berkehidupan? Sebab apa yang ada pada umrah ataupun haji ada selepas umrah tadi. Kita bilang sembahyang mencegah kemungkaran. Tapi dalam sembahyang orang tak buat mungkar, orang buat mungkar di luar sembahyang. Jadi kalau orang sembahyang tak dapat menang kemungkaran, sembahyang dia tak betul. Itu juga dengan orang datang umrah. Umrah ni balik macam anak baru beranak. Kali balik orang tengok muka kita banyak setan tak, orang lagi tak mau dekat, orang takut. Jadi adil tak kena ni. Ya kan? Balik jadi apa? Jadi pak pembohong lah. Balik yang pencet-pencet je kan. Ada majlis POP tau. Persatuan POP tau. Persatuan POP. Tak tahu? Tak dengar? Persatuan orang pencet. Balik pukul 7, register kedai kopi, pergi peratas, keping kopi, kopi pukul 12 baru balik.
balik dalam dekat kedai kopi tu dibahaskan apa? Dibahaskan satu dunia bermasalah. Dia baca surat khabar, dia ni baca surat khabar. Sekarang masing-masing orang tua pun sudah ada WhatsApp, dari Facebook. Surat khabar pun tak pakai dah. Dia buka, dia hantar. Sekali tengah-tengah hantar, tergelincir masuk gambar satu. Salah gambar lah awak tak campur ni. Ya kan? Jadi ini sekarang, jangan kita balik, kita pula masuk BOP, duduk kedai kopi habis masa. Jadi insyaAllah tak ada apa-apa, malam ini kita tahu kita nak belanja sekarang masih ada masa lagi. Besok jangan lupa kita nak mandi sebelum, jangan lepas zuhur dah mandi, tak sempat 2:30 kita nak dekat bawah nak bertolak. Sebelum zuhur kita mandi, niat untuk ihram. Syaratnya mandi tu niat untuk ihram. Pukul 10, pukul 11 kita mandi. Sebelum kita keluar, beg yang nak masuk dalam bagasi sudah ada di depan pintu. Kita balik, beg kita dah tak ada lah. Jangan ingat beg hilang, beg ada kat bawah. Cuma beg yang perlu kita bawa bersama kita saja. Duit, pasport semua tinggal dalam apa? Dalam bilik, jangan masukkan dalam bagasi. Ya, jadi bila kita nak limbas ni tinggal kita bawa beg sandang je lah. Laki-laki jangan masukkan ihram dalam beg, ya kan? Dia masuk dalam beg nak cari balik susah. Okey, ada apa nak tanya? Jamak. Oh itu banget. Sembahyang jangan lupa. Tapi biasa ada orang terlupa juga. Lepas main zuhur, Assalamualaikum, terus diri, niat sembahyang asar, kasar, jamak takbir. Macam mana kita nak niat? Ya Allah, aku sembahyang asar, jamak takbir 2 rakaat. Allah, kalau sembahyang asar 2 rakaat aja. Sembahyang 2 rakaat aja. Jadi bila kita dalam perjalanan nanti, asar dia tak sembahyang, kita akan sembahyang maghrib dan isyak di perjalanan. Yang lebih baik kita sembahyang di jalanan, jangan sampai Mekah sembahyang nanti bolok atau dengan. Bila kita sembahyang ni, kita sembahyang di jalanan. Maghrib isyak kita berhenti, kita minum teh ke, kita nak makan apa, kita sembahyang maghrib isyak sekali. Sampai di Mekah nanti kita dah selesai sembahyang, kita taruh beg kat dalam bilik, kita nak fresh-freshkan badan, kita terus pergi, habis makan kita bawa umrah. Wallahualam. Apa nak tanya? Kalau ada besok tanpa tu tanya lagi lah. Kalau ada yang was-was, yang kurang-kurang pasti, boleh tanya. Okey? Boleh? Pukul 2:30 kita kat bawah lah besok. 2:30 terakhir, kita ada kat bawah. Jadi pas insyaAllah kita yang hidup kedua 2:30 masuk barang, kalau boleh 2:30 kita nak torak. Dan besok malam Khamis, besok malam Jumaat, masjid penuh.